I pozdrav svima, dobrodošli u Emiramis kuhinju. U današnjem videu ću vam pokazati kako ja kiselim krastavčiće. Pa ukoliko želite da pogledate ovaj video, ostanite sa mnom do kraja. I evo, odmah krećemo sa pripremom. Ja sam prethodno obrala krastavce sa ovim sunđerom ili spužvicom. Znači uzmite ovaj jedan nekorišten sunđer i onim grubim dijelom perite vaše krastavce i tako ćete ih baš dobro oprati i naravno perite pod mlazem vode. Zatim ću odstraniti ove patiljke, a ako na neko ima. Ovo je jako brza priprema, vidjet ćete i sami. I kada sam očistila sve krastavčiće, sada ih stavljam u tegle. Ja sam koristila ove manje tegle. Vi možete i one veće. Slobodno ovako kao što ja radim u videu, znači utisnite jedan uz drugi ili kako da kažem, ugurajte što više krastavaca može. Zatim probajte da poklopite teglu i ostavite sa strane. Zatim punite ostale tegle sve dok ne napunite ili potrošite sve ove krastavčiće. Ja vam zaista neću, kod mene je ovdje 2 kg krastavaca, ali hoću da vam kažem da sami količinu krastavčića odredite, jer vidjet ćete u nastavku videa zašto, jer svaka ova teglica ima svoju mjeru. I kao što sam rekla, svaka teglica ima svoju mjeru. Znači sada ću u ovu svaku teglicu dodati po jednu kašičicu soli. Zatim dodajem jednu kašičicu šećera. Vi naravno možete da stavite lovorov list i biber. Da budem iskrena, ja sam zaboravila u ovom videu da stavljam lovorov list i biber. Naravno možete malo staviti i mirođije, čisto onako da zamiriše. Kada ste dodali so i šećer u teglice, sada uzmite jednu čašu, šoljicu, šta već imate, znači po 50 ml alkoholnog sirćeta dodajte u svaku ovu teglicu.
I na kraju svaku teglicu napunite do vrha vodom. Znači svi ovi krastavčići moraju biti ispod vode. Otprilike na jednu teglu ide 250 g krastavaca, to jest one prve klase koji su zaista premali. Jedna kašičica šećera, jedna kašičica soli i 50 ml alkoholnog sirćeta. Naravno možete dodati lovorov list, biberu, zrnu i malo mirođije. Zatim ću sve ove tegle da poklopim, to jest da dobro zatvorim. I evo sada ću uzeti jednu šerpu dublju i sada ću poredati ove tegle sve u šerpu. Potom ću nasuti vodu, običnu hladnu vodu sa česme, i vode mora da bude do ispod poklopca ovih tegla. I evo vidite dok mora da bude voda nasuta. Sada ću ovo sve da stavim na šporet da provri. I evo sada je provrela voda. Kada voda provri, smanjite temperaturu, ja sam smanjila od 6 na 4. Zatim ću ostaviti 20 minuta da se ovako kuha. I evo kada je prošlo 20 minuta, sada vadim tegle iz šerpe i okrećem ih na poklopac i ostavit ću ih tako da se ohlade. Ukoliko vidite kao kod mene ovdje malo soli, slobodno onako promućajte teglicu i ono će se sve stopiti. Na nekima ima, a na nekima nema, ali nema tu veze. Znači sada ću okrenuti ovako tegle i ostavit ću preko noći dok se potpuno ne ohlade, tek ujutru ću ih spremiti u špajz i vaši krastavci su spremni za konzumiranje, to jest moraju ostojati nekoliko dana prije korištenja i zatim uživajte u ukusu. A ukoliko vam se sviđa ovaj video, ostavite like, komentaršite, prijavite se na moj YouTube kanal ukoliko me gledate prvi put. Naravno, video podijelite sa svojim prijateljima, a do sljedećeg videa puno pozdrava iz Emiramis kuhinje. Ćao!